Aduh. Rajin nyisir nih. Rajin nyisir sih. Rambutnya rapi san. Makin online. Nggih. Mang Yuli nggih, rahayu. Rahayu mawali. Rahayu. Ini, Gus. Kén, kén. Bang Idang maju. Nggih, ngomong mriki. Nggih, nggih. Nggih. Lo, ini hasilnya apa nih? Lo, ini hasilnya. Tuh. Dia agak goyang. Oh. Gombal. Ada dua tuh, Pak. Ya. Ini kita baca ya. Jadi mantu dan di Nesta. Di Nesta itu di mana-mana. Aduh, kenapa? Kamu Samulen, tapi apa? Kenapa? Dia ini kena pajak. Nggih. Sesuai nih. Sesuai nih. Wah, tidak. Pun sesuai nih, gini. Sana. Yang mana tuh kan? Sini. Ayo. Mai Dé, mai Dé. Besok wénten ring Sangéh nika, celep Ontong Emas. Ya, langsung. Ya, langsung katanya. Kenapa nih, Pak? Oh, ada. Ada ketok, baru. Dan ono mas itu sangeh niku. Di daerah sini tuh. Aku lihat tadi. Majuang, Dik, majuang, Dik, besut, serem mah besut. Ada bensin. Oh, durung kok ngirim, Bang. Ayo. Reng kan. Tiang takut. Tiang takut ini nih. Bén, bén tuun puasa. Bén tuun tengok-tengok kan. Asal baru sampai 300-an. Hah? Aduh, kadéna sing ada nak mabalih. Duh, nonton. Ini kéngkén maksudnya misi jual kanak. Ini kéngkén maksudnya. Ada cara kalangan tajen. Kalangan tajen. Oh, tajen. Yé, yang di Tabanan ada tajen. Déwa Ratu, gargita manah titiang lamun cukup jani nembé tiang mriki ngaturang ayah ring jagat Sayan Ubud. Tepuk tangan untuk semeton Ida sinareng sami. Oh, pang kéto, pakedék pakenyem iraga mriki ka pura ngaturang ayah, ngaturang sembah bakti ten kénten. Duh, Déwa Ratu. Nén sing nawang gumi Sayan, gumi luih, gumi sugih. Oh, gumi tenget. Dija ngalih rerehang gumié di pura ada punyan gedang to. Sing jaba bini kena to, to lé sana layu gedangé to. Oh, dija ngalih. Di Tabanan di gumi titiang sing ada yang calon dalam gedang. Dini di jagat Sayan Déwa Ratu. Tepuk tangan untuk Banjar Sayan. Eh, Banjar Sayan apa pindah pilih? Hah? Banjar Sayan apa Désa Sayan? Désa Sayan, kecamatan, Désa Sayan, Banjar sekarang, nah, Banjar napi niki wastané, Bu? Banjar Pandé. Duh, Déwa Ratu. Sira Banjar sira sané ngomongin mulai rahina mangkin di Jawali sekarang. Ketiga, duh, Déwa Ratu. Tuh, kéto akéh niki ten kénten. Tuh. Sing pocol titiang ngaturang ayah, Bu. Mriki titiang rauh saking Tabanan Déwa Ratu, joh saja misi macet nika di kapal. Neked tiang riki Déwa Ratu penyanggra Déwa Ratu, ibu-ibu jegég-jegég anu nyanggra tiang. Birim ibu di roton ini busanané moléh roton Déwa Ratu. Neked titiang riki kondén titiang negak semua icéné kopi. Icéné jaja, icéné nasi kotak. Kéto luih riki penyanggra, tepuk tangan untuk semeton titiang riki to. Yang suba wénten tamiu rauh, duh, Déwa Ratu. Sing ja cara anyar-anyar Gianyar biasanya dimulih bertanya yané sing. Koné negak suba matanya to Déwa Ratu. Tapi kéto masasengkala. Tukang aba kopi uling Cianjur. Uling Cianjur. Anjur-anjur kopiné. Pragina kopiné. Kopi nggih, tukang anjur-anjur, ya. Kan sempanan titiang nyemak kopi ngelan jemak. Kadéna suba suud kunéhan Déwa Ratu, kéto luih cepet pelayanan niki ten kénten. Oh, titiang asli uling jagat Tabanan Slemadeg Timur. Oh, mriki ngaturang ayah. Pang sing tiang cauh-cauh, Gusti titiang, Ratu titiang, dénané semeton sareng sami sané wangiang titiang ring rahina mangkin. Rugareng titiang aturang panganjali umat. Om Swastiastu. Pas. Nah, pas. Kéto. Adi kéto salam Om Swastiastu, Om Santi Santi Om. Wawanin malih pisan iraga ngajegang seni budaya Bali sanadi kéto. Pang sami briang kriuk iraga ngaturang ayah sing kéto. Wawanin malih pisan Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kéngkén niki pamedek seduk. Konén manasi. Konén. Saja. Oh, yan konén manasi, tiang sampun menghubungi panitia wau. Pamedek sané on stage kanti kasuud calonarang, manasi. Tapi kéwala nak ada nika nak wénten papat nasi sing kéto. Ané ten demen nika babi, ané sematna dadua nika ayam, ané sematna tiga nika babi. Ingetang nggih, yan ané semat empat nika sampunang dara, nika ceper. Nggih. Pang sing seletan macelep ka kolongané sing kéto. Sing kéné sing kéto tidak memperkenalkan diri, wastan titiang Gék Dora. Tiang asli uling jagat Tabanan, Slemadeg Timur, tiang Désa Gadungan. Nggih, kéné suba jeneng titiang jegég moléh. Tuh, Titiang, nggih, tiang moleh Déwa Ratu inang sugih titiang di jagat Tabanan sing kéto. Titiang mriki mrada sentana sira di Banjar Sayan, di Désa Sayan kayun nyentana. Sira kayun nyentana. Kayun, Pak. Ih, Bapak gigin tiang udah. Sira kayun nyentana. Ibu yang di belakang, sira madué oka, kayun nyentana. Kayun, ih, yang nyentana gumin titiang sing kéto nak alo, apalagi tiang nak sugih. Abasé yang cara tiang, ini gedé yang rubah bedik lang pipis, abasé tiang mén sing. Oh, beli softness masih sing. Oh, beli masih sing. Tuh, setiap hari kita ngai, kéto luwih nganten jak tiang. Sing kéto, kayun ida dané semeton sareng sami masih bingung. Dia pergi dah luh napi muani. Tiang asli luh mangkin nggih. Jakti luh tiang. Saja Bu nggih, Bu, Pak, Bu, Bu, tiang luh mangkin Bu nggih. Nggih, beli tukang tabuhan tiang luh nggih. Saja tiang luh mangkin Déwa Ratu kéné jegég potongan Justin kéné potongan titiang cara galon. Yang penting goyang, nah gitu. Oh. Kéngkén. Ah, sira bapak kakayun nyentana ka gadunga. Oh, sing, Déwa Ratu nika napi nika, Pak, anu di betén. Di caget bapak nika napi nika, Pak? Oh, angkah gigi betawang ini bapak. Wong yang ngomong, bonya nak ini di banyak di Désa Sayan, onyang nak seni-seni, nak sugih-sugih, apa orahang nak onyang tawang, pragina kanti mabel-belan, apa karo orahang jani mriki ngaturang ayah, stres pragina onyang. Ni pasti kayun ida dané semeton mai nolih nak kerauhan aja nolih nak tebekan. Yang sing itu sing rame berdiri di pura sing itu tumben anget titiang mriki ngaturang ayah ring pura pusat pura désa wénten calon arang. Oh, nggak biasa di pura dalem, sementara niki di pura désa. Ijo ngalih kita luwih bumi ya sing gitu. Sing kéné, sing kéné pasang tiang cacauh, wénten mangkin titiang riki, wastana ring pasraman jagat Jadu Minyak. Oh, dini titiang dados sisia lah, titiang mangkin nyama, inan jegég, uling dini nyaman titiang to, sira ten uning cek teflon. To, ané molah jeneng potongan cara balong landung. Oh, sira ten uning, Déwa Ratu, wénten niki titiang di pasraman dados masih titiang sisia, sangiringang mangkin titiang madué guru, sané mapesengan Dané Ki Balian Batur, duh Déwa Ratu inan sakti, luwih mautama guru titiang iku sira ten uning, sira bani mapaseh Déwa Ratu. Sing kéné sing kéto, pang sing énggalan kasép, lan mangkin kawin mangkin nyaman titiang ngetang. Gék! Gék! Iya. Oh? Aja dong Déwa Ratu, sering ngelas-ngelas, bakal lebih demen aja, dan bakal terus gitu ya, kakek, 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 kakek. Déwa Ratu. Gék. Kéngkén, kéngkén, rai, ada sing jadi perantan, sadar, jurang, sadar, dua, sadar, kejar, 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 rai. Déwa Ratu di jauh iki ngaturang ayah ring jaba pura. Dong kéné, dong kéné, dong kéné, jadi penjual, dong kéné, jadi penjual, sadudul, sadudul, cicak, sadudul, cicak, kéngkén maksudnya. Kéngkén, titiang, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Dia cicak alena, cicak alena, cicak alena. Yé, uling tuni oleh nenggal pesu. Nak pragina beliu beda keranjang niku di jaba énggal, énggal pesu kéto sekalian gék, gék ijo né. Aja nénék rai. Iya. Basayaga, basayaga nyai ditu. Duh, Déwa Ratu titiang sampun siaga niki. Penangkilan, penangkilan, para tonton, penonton, penonton beliau. Duh, Déwa Ratu ré di Désa Sayan, Sayan penonton, nah. Nah, yang sebagai yang suba jangkep, suba sayaga niki malih penonton tepuk tangan pas tangan luar biasa, cak dorong ayah. Ayo, semeton di dasar sami, punya cita tepuk tangan sareng sami. Oh. Nah, pang kéto suba rai binatang film pesu. Wéh, adi binatang film. Ada di TV-TV to? Bintang film ada. Oh, bintang film. Oh, beberurutan. Bungut, bungut, bungut. Ini ngatur ngayah, Surya kuangan ada pada nonton, pelang deh, memunyi nah. Eh, sudah di orang itu? Sudah di orang bungut? Oh, apa halus nih? Oh, jangan halus, nih, betul. Apa? Apa penyaplongan nih? Eh, patut, kan luas bojog ke lutung, ngalap pesu jadi. Jangan, ada saya agak lain. Ya, sampun kéné, sampun siaga. Ngawi marang Apa grini? Apa kéto pangété lo, maciri-ciri liang raga ngaturang ayah. Gelis, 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 gelis. Penabung. Apa kan kocok, nak sing silang sé? Nah, gitu, nah, né kocok, né kocok. Eh, adi gantung-gantung, nak lagi kocok, ah. Eh, né Déwa Ratu. Pang jegég. Oh, pang jegég. Ah. Sakana Déwa Ratu gitu, bangké serakah jaé gitu. Ini kalau panak né ngabun di sini. Bandingannya. Jegég. Bandingannya. Tapi. Merasa pesuh, merasa benar, apa kada nyikisi-kisi ini, ini, ini. Ah, jegég, jegég. Merasa pesuh, apa kada nyorang? Apa orang? Mana kali ada bencong, ada bencong, ada bencong, ada bencong. Eh, kamu ini belum punya bulu, kamu. Koné ngelah bulu, tau koné ngelah bulu, anu cenik. Jangan ini, ya. Ini Déwa Ratu. Kenyang pang manis, bikin ngaturang ayah. Pang liang, ngaturang ayah, Déwa Ratu. Pang kéto ngaturang ayah. Jangan ini. Ya, sampai di kecamatan saya, boleh. Duh, Déwa Ratu, wéh, wéh, sakal mah kecol lato-lato, keles. Nih, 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 dongkleng. Nih, nih, dah, nih, nih. Wéh, sakal lah, wéh, sakal lah lato-lato, tegul malu pasal kletok-kletok di kecol. Jenang nyi lato-lato, klotak-klotak, jenang nyi kéngkén maksudnya dija nyi ngatur ayah nih. Gaén cari tongos, nah, gaén cari tongos, nah. Cara betawang ke di dadané dini cang dol loh asli. Loh asli. Coba nyi, dija nyi ngatur ayah nih, gaén cari tongos, orang nyi cang misi lato, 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 lato. Nah, mula saja. Dija ke gaén cang tongos, di tarian guru ke gaén cang tongos. Jenang nyi. Kéngkén. Aja, nih, nih, masa di tarian guru nyi gaén tongos. Emang ini cang kalau makin mati, kada nyi. Yé, belum tentu orang makin mati nih, tarian guru. Jangan ini, ini, ya. Nih, nawang kena di samping nih kanopi gitu. Maksudnya, ada nih apa? Betara apa kada nih, Cang? Pasé hujan lampiang maksudnya. Lampiang. Hujan-hujan. Hijau. Bangun ngiring lah masalah. Itu jadi dia. Kamu nyi ngauhan. Iya, sama aja. Dauh, dauh nyi ngoyong, dauh nyi, dauh nyi. Wéh, jangan kau pula aja ini ada semeton ini di banyak saya, di desa saya. Jangan kau, Bu, Bu, sini kau, Bu. Tuh, ada anak kau, tuh, ada anak dangin, ah. Udah nyi dangin, dangin ngoyong. Tuh, Déwa Ratu, dia pergi balik. Ratu nyi ya. Kayak gini ke ratu, ratunya jaga. Jangan ini masa kalau punya jaga. Dikira-kira satu siwan cepok, ada apa dia nih ya? Ada ratu. Aja nih, ini Leo. Beli Leo, aja beli Leo. Ini tukang kupak nih, selamitang nenek nih, Leo, ini Leo ada nih. Tuh, Déwa Ratu. Usah kecek mau ini ada beli Leo. Hah? Tawang ke? Iya. Gigi kan putih. Dong, ini, mundur bagus tuh orangnya gigi, gigi dengan putih. Si namanya kulitnya eksotik tuh dong. Itu ada warna kulit biru dongker. Beda Déwa Ratu. Aku cek lau. Ini orang mang. Aja nih, kira-kira masalahnya. Ya, sama kerja di Jawa Dasar ini. Ada itu di cekek, ya, sok kenal, ya. Di jauh lerahan malih. Tiang mriki ngaturang ayah ring jagat Tabanan. Mriki ring désa saya pakai gek ngaturang ayah. Nah, begitu sudah naik. Kepikanan. Tuh, Sada. Pak, Pak Eka. Ya, ya. Minum, minum, minum. Minum, Pak De. Tambah sulang. Hah? Ini main kan? Ten, main langsung lah, Pak, lang. Main lah, Pak. Iya. Kadi Juara ada sama kepada. Ini Jero Wayan. Jero Wayan, Jero Wayan. Jani suba ngigel Déwa Ratu nak magenep pesu bin jadi barong landung. Bin kecak-kecok kena dongkal. Dija bin ngalih kena pragina. Duh. Duh, Déwa Ratu. Duh, bungut tapi apa tuh Déwa Ratu? Gawat matur manusia. Om Swastiastu. Bener, adem jak konen. Niki sira madué pici-pici jak konen niki. Bah, saya, tuan dia udang-udang cara bobotoh kalah jenengan, Gus. Eh, ini ya, hena tanah sok, sok kan nak juana. Swastiastu matuan cari nisip aja. Cek, waduh, tara. Swastiastu, Jero Balo. Jero sira? Jero sira? Yén cantik lah bapak jero kene, Bang. Oh. Rajin cang terus cak kebukan sayang semang-semang né panjenengan. Adi kéto? Kal meli bunga. Ah, biasa jenggot depan depan ada betara. Wéh, kadanya baru. Jangan salah nih, jangan salah. Ini bohong matuan, saya calon matuan sama. Oh, calon matuan. Oh. Kaguang, ah. Jangan sing. Duh, Déwa Ratu. Kaguang, oh. Duh, Déwa Ratu ada dan kéwal jadi kami dapat. Jadi ngalih penyanggra luar biasa ini ning Banjar, Désa Sayan Banjar Pane, ha? Nah. Ning Ambong jadi Banjar Sindu. Oh. Ajak nebin pekalih. Oh, gitu. Sap, Cang. Jadi nih. Apa ini, Mang? Hah? Oh, Banjar Ambang, Banjar Sindu, beda. Oh, jadi dua nih. Nyi ngebak-ngebak mungkin, Nyi. Orang nyi jak lu Banjar Cang Ambong dini. Banjar nyian ka asong nyi beda dini. Wale gumi Tabané main ngatur ngayah. Eh, jangan ning orte. Kéngkén, Jo. Adi kéngkén. Eh, bahasa Tabanan ini orto. Eh. Kecapé ijo. Eh? Pesawat kecap selam ijo orang. Ya, kamu bilang kéto tambah ya, bengong. Eh, lah, bengong maksudnya. Dija nyi ngalih penyanggra luwih-luwih kekéné di Banjar Pane, khususnya di Désa Sayan. Benar. Bumi sugih. Bumi sugih. Kéngkén macam-macam nyi. Kéngkén. Nyi WC-an cang tuni ditu. Kéngkén. Wah, mapitu kebiong WC-an cang dini. Ini macam-macam. Adi mapitu kebiong. Iya, mapitu kebiong WC-an cang di Désa Sugih dini malu unap cang bunyi biong. Dong, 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 cang pitu kebiong. Tuwung kedana. Dah benyi, dah benyi, dah nyi macam-macam bumi sakti dini nah. Mapitu-pitu kebiong. Kerané tuni kéto kadénnya. Kéngkén kerané. Nih, mara ngidep cang keran pesu lipi. Keran pesu lipi, Rai. Tadi tenget, Jo. Tenget Sayan, gumi Sayan tuh macam-macam. Mara ngidep cang mamunyi kerané. Ih, saja. Oh. Kéngkén. Wéh, nak kata munyi kan. Oh. Ini mati ya. Mi. Macam-macam. Ini di kaca dulu kayaknya masih nyacat-nyacat désa cang orang anyur-anyur kopi anyur-anyur. Ini orang anyur. Moné luwih Désa Sayan sugih-sugih nénéna. Satu pragina ada telung gelas bang kopi apa kalian nyiau? Ini macam-macam nah, ada ini macam-macam nah. Modal lé Adi bisa mecak kéto? Nyamnet nih. Kuang apa pantas ini? Nah, gitu. Mirip layangan tadi balik di balik sesayan. Ini matur malu sih gitu. Matur raga mriki ngaturang ayah, matur lu ring dedane sih gitu. Aduh, panggul tok, nah, adi kita mesti lengkong. Oh, beli Leo, layah basang, ah. Eh, Déwa Ratu, sengaja orang kita layah basang, ah. Sakana, ah. Eh, beli Leo. Nah, beli Leo kan di jomblo, nah, ini kan dua kawan beli Leo tunanya. Aduh, Déwa Ratu, ya kayunya tano. Terus? Dia nyi. Eh, ketabannya. Aduh, senyang, oh, bencong taban ngalih sentano. Weh, tiang ngalih sentano? Nyi ngalih sentano? Oh. Iya, kene ngalih sentano bisa uwug di tabane, oh. Ya, tiga to. Jangan ini. Sing uwug. Aduh, langsung mengganti, Pak Mul. Ini coba nyi ngalih tukang dong, ah. Dija tuh Déwa Ratu, mau kamu blok-blokan, Déwa Ratu. Eh, dia nyi macam-macam, nah. Masa nak modal dini, Bang. Benar. Desa saya nengin setiap modal ngidang nekang duit. Duit api? Ini duit patung bayi di saka mah ya, Bang. Macam-macam, nah. Duh, Déwa Ratu. Macam-macam, nah. Duh. Ada duit ini. Ngawang-ngawang, ngawang-ngawang. Weh, keliwat tangan. Aduh. Aduh. Segera nawang niki mitra ancap kang kecek di bisa. Beda orang. Mitra ancap lagi singgu kang kecek di bisa. Hah? Tapi gak kerasa. Dan apa juga cegin cara bojong sama lunak jenang cegin itu. Beda orang cetak, kita. Aja, kesopan ini ya, semeton, saya doang. Oh, ohnya nyamuk nih. Oh, kan salah nih, penekak sih di mana nih, macam-macam. Aneh, aneh. Ada nomor ini, aneh. Ayo, kecek. Tambah. Eh, kan cara buat semua nih, Bun. Ya, gitu, nyet kecek, Pak. Pedong yang tekap beli. Seng, seng. Nah. Cok, yang tekap. Purnya mana purnya? Weh, pur, gong. Gongnya, seng. Weh, Gus, tadi pertama mau yang, Gus. Sing enak. Not, ini tukang gong. Gede nang panggul, kena awaknya, not, ini. Gong lagi sekali, sayang, semangat luar biasa. Tuh, semangat, Bang. Om Swastiastu, atur titiang. Dah. Halo, seru ngantuk, ah. Coba buka lepus, lepus, kita nak gitu, nah. Weh, sudah dikata, nak ngatur petugas lah, dah tu. Oh, pada pasang, pasang panggung. Dah. Om Swastiastu, atur titiang. Nah, tepuk tangan banyak. Tuh, semangat, jadi kampung. Ya, awak-awak ngedek dong, ini aja masih cocok. Ring para semeton sareng sinamian. Weh. Weh, nyén aja sing cocok tukang tuh. Nah, aduh. Udah bulan, Pak, pemuruk ini. Sing muruk nih tinggalnya. Sing muruk. Mungkin ungkul ngago jalan di Sakah, iya, negara itu. Belang. Om Swastiastu, atur titiang ring para semeton sareng sinamian. Tiang liku jegég guli sayan kukuh ngibur ida dané sami. Tiang nunas sinampura sami. Yen tiang wénten. Kanggo malu beli bagus lucu nanti ya. Aduh, sing mah. Iya. Tiang si kuliah dini di Selat Pasir, diolas dengan dinaga. Bisa mungkin apa? Begini? Begini apa? Dalam hati. Noh, ini begini dalam hati. Eh, ini Pak Michael turun ya. Ah. Bisa ngigal? Ini bisa ngigal apa? Panjang berapa saya? Ya, takon, kalau bisa ngigal panjang berapa? Eken. Eh, tolak-tolak. Ini dengan es. Ini dengan cang pakai ngambal panjang pertama, ngujang topéng bujuh banget cang. Hah? Emang cang masih cocok, yo? Hah? Aduh. Bang, ngambal topéng bujuh, coba nih. Awak pergi dong bisa ke topéng bujuh. Aja, nenek. Ada kan yang seni. Manuk rawang, manuk rawang, manuk rawang, manuk rawang. Eh, manuk rawang. Eh, sini mah kembali. Béh, kilang-kilang ada ngebetuk tuh pasti sing tawang. Eh, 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 main, main mulu, aduh, jambon, nah. Jang jaléré, jang kena, eh, jang baju, eh, jang cawat, jang lalu, aduh, aduh. Béh, adi kéto, ini kan, Cecak, Nyi. Adi kéto, jang jaléré, jang kanoné, lalu, lalu. Ini jijik kayaknya lu. Wah, jijik, jijik, senang, Nyi, bawa, Nyi, mau, mau, Nyi, asal, ya. Lah, artinya lah orang ulul. Nah, nah, nah. Kita joget, sih, kita joget, sih. Kita joget, sih. Ya, ika manuk rawang sing bisa, panjang rambut, joget bisa. Pakéling majeng ring semeton titiang riki sané wénten ring désa saya niki sira ja kayun mangkin ngibing joget. Kita belum jadi menyumbangkan uang sebesar 250.000. Eh, per orang niki dapat 50.000 rupiah. Nah, berarti lima orang pengibing. Eh, rahayu. Niki orta serius, niki nih kadang ya guyu-guyu ya, nah. Per orang sira kayun alit-alit truna-truna dados mriki munggah. Durus uguk bangkung cupang niki nggih. Duh, Déwa Ratu bangun, duh. Ayo, ayo, kita joget ya, kita joget ya. Ayo, saya kita joget, yuk. Iya. Asik. Ayo, ini, ini. Nah. Aduh, Deno, tangannya Ben, Ben, Deno. Dia, dia ngerjain kita goyang. Aduh. Ayo, tiga. Iya. Terima kasih, sayang. Ayo, sini balik. Asik. Iya, jarang. Terima kasih, sayang. Tiga ya, tiga ya. Sini balik. Niki, Gus, Gus, niki, niki, niki. Nah, nah, luar biasa. Nah. Ais. Nah. Tuh. Tuh, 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 main. Tiga ya. Oké, oké, pragina Déwa Ratu. Ni Dara Lengkong. Kéngkén. Aliang yéh. Kéngkén aliang yéh. Sing. Kéngkén. Layah basang nyi. Bu, maan nasi kotak dulu, pendidikan mana dulu. Tenang nyi, nasi kotak dulu. Nasi kotak dulu jenang nyi, motor penyanggra luar biasa, magerap cang bang. Oh. Kayak kopi susu jajan nasi kotak magerap cang bang. Gimana? Terus kencang-kencang panitia. Oh. Kalau cang sibuk ngebayar, oh, saya makan amai ngal jemaah bebek nih. Béh, jemaah apa cang di kantung kok? Ya, jadi kantung. Aduh, dah, apa jemaah? Baik. Semut-semut dong itu. Eh, nyan dia tuh ngibing nah. Ayo, bé, saya berjani sih, no. Bé, Déwa Ratu sih, no. Cén sanané, anu to, panak I Jengot to. Panak I Jengot to. Panak Dino to, panak Dino. Iya, yo. Oh. Oh, jo. Ini barang. Apa barang? Saya barang ibing dini. Barang ibing dini. Barang. Dua, tiga. Belum, belum. Empat. Ayo, ayo, itu saya. Ayo, itu saya. Ayo, ayo. Banyak, banyak pasti kerauh, nah. Ini dua. Tegak, berdiri, tegak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Pemuda dipersilakan parkoy. Coba parkoy. Aduh. Duh, kéné aja-aja mana sih orang? Nanti, nanti, nanti. Aduh. Dék Ayu, Deno, panak, tulung cang. Aduh. Ya, biasa, ya. Ayo. Satu, dua, tiga, empat, nyén bensin nih. Oh, beli ya, beli. Ya. Oh, beli di Mongkoh tuh. Bo, total 250. Jero mangku dados saksi, panitia dados saksi, juru kameramen dados saksi, penabuh dados saksi, Gen Teflon tadi berjanji menyumbangkan 250.000. Nah, wong niki nak wau rencana. Wéh, mentakan ya, tak antar 50.000. Mencéncénang. Kéngkén. Mencang orang 250.000 sira kayun ngibing man hadiah. Ah, benar. Penabuh pun mulai nak ngibing, pada cacing man kesepan orang rencana. Mai kayak ini. Ini kayak ini orang rencana. Yo, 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 yo. Yo, yo, sayang. Mulai sayang mimin bikin persembahan. Kéné, kéné aja-ajaan orang tuh. Aduh, rai. Buat malu gerada gerudung kamu tuh sing gitu. Oh, tadi raga nak baca, nak istri, nak istri gitu, kawin ke hajat lah gitu. Madé rai cua dingahan. Pamangké aduh medal kemang sekadi mangkin. Beda mentan mangkin bebaos tekening mbok sing gitu. Tapi aku duduk dulu gitu, latihan sing gitu. Wénten baos ané jani. Sukat wénten ring Kledung Indah. Sasukat iraga riki dados sisya ring pasraman Kledung Indah. Ring Ida Hyang Guru. Ngiring, mangké sepengané guru. Adi iraga ten kéten. Gaginané tuah madagang. Sayuwakti, gaginané nata dados isi sadina-dina wantah dagang. Ané jani jalan jua penangkilan. Lalu pas tangkilin makin guru kan ngéten. titiang matur sisip titiang guru. Titiang pamekas sisian Ratu makakalih Luh Wali sareng Luh Jero sampun sayaga nyata sampun medal Palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus Ratu medal. Ya. Sandikalan. Wong jaraken sari ngaji. Durus, durus, macecingan. Dong Déwa Ratu Rai bajingan nyén. Sampun. Kadi rasa gumi rem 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 sirep gumi cenang rekana. Barak kadi rasa yén urem cang bedah. Sayuwakti. Wonten gumeter. Awet. Awet. Nyanyi. Makacar gumi, makacar tanah di kala sesuun tamburan sama dah. Bener. Ah. Duh, Déwa Ratu, cek luwih wibawa tuh kita. Lu, lu. Inggih, titiang. Titiang guru. Yo, nyai bakal tunggu ya, lu. Anto. Apa? Dijani bakal besunan. Jelas, anto. Terus, terus, Bapak. Titiang sairing. Déwék telung ri sapa ngelang sira. Cingak, cingak. Duh, Déwa Ratu, Guru, apa? Menapi titiang belah. Ring dija mararang titiang saé malih amok titiang nyingak sapabendaan Palungguh Cokor I Ratu. Patut Ratu ngrenyep buka katih niki ring dija kadén mantué niki nih. Duh, Déwa Ratu, jan. Wéh. Yén ten mula inan wikan, inan sidi, dini, jagat tedung inyak. Bener. Mapan wus aweh panugraha. Hyang Hyang Paduka Betari Ratu. Sakit nih udah. Oh, iya, nih, sampun wus polih panugraha Hyang Betari. Supada Bapak, Bapak atas kita bulan tangan. Polih panugraha, polih mengenap-mengenap jena, iwon dengan pi. Ratu. Déwa Ratu, pun sakti. Aji sastra, iwa tengen rusuk mangan. Nah, aja-aja né kéngkén, nonton né kéngkén, kita kéngkén di luar kepala, babungah ring siwa duaran di guru. Kéto luwih, kéto, kéto. Wah, kena kedaning. Ayo yang sampun ring dija nika rerahan titiang Hyang Guru. Yat maruan ceritane catus pada. Hyang Guru, yang rerahan titiang kawibawan Ratu, sapamedal Ratu ring rahina mangkin, yang rerahan titiang ring catus pada, sakadi saking patut muda Ratu Hyang Guru. Sira ngawe geger, rok-rok setanah. Wah, sira iwalian batu. Walau. Wah, kena pada ati-ati. Kepala, matangnya. Jelas guru titiang saé ring sapamedal Palungguh Cokor I Ratu. Wah, sudah seratu. Iko nonton, Iko nonton, Iko nonton. Itu kan. Satu aja nih, satu nih. Nah, itu nonton. Cengker. Mapan kene, nusangkilaken sununku wayang kino. Wah. Udah lah, sama gua, Pak De. Benten ingkang Bapak sareng. Hah? Upa dan titiang. Satu hari. Menurut saya satu. Tapi menurut Mbak Eni ada dua. Kan komplit ini lah. Waktu itu masih Nika sané ngawinang manah. Tanpa diatur tentang. Saya Nanti satu kilo banyak. Jani cak mapan alergi sandiané. Tekén bapa, dados ngenang titiang pianak bapané, bapa sané ngiring bapa sané nuntun titiang, pang dados titiang anak luh luih, pang titiang dados anak luh luh. Sayuwakti bener, Hyang Guru. Luar désa. Susuné darah. Suksma. Yén wantah arta brana jak titiang ngéngkén rara, tapi sané ngawinang kénten. Pamekasé bapa sampun nicén titiang ilmu, sampun nuntun titiang, uli titiang cenik, kantun titiang mrasidang mangkin ngrereh kamertan. Nika sané banget sungsung suwun titiang. Patut angka seni déwa. Laket menyambung, dia besar jelakar mati. Iya. Iya, iya, kena, iya, sing patut diturun. Kéwala kangsa mati. Patut, Nyai. Kéwala nyama rugi. Malaya masih patut pisan, yo. Apa? Itu lantas, yo. Lah, yo. Panglo, Inggih sampun. Pepesen Bapa lungsur titiang. Mapan urip Bapa sing kenepan. Yén buat pejalan Bapa. Mula saja ngelar ngaji pangliwung. Tapi walau panjenengan. Ada pacar aja. Apa itu sing demen nakal? Miskin. Ya, itu uang anu sing. Oh, iya, iya. Bener, bener. Terus sing ngaji wéno, pacar. Iya. Ada Mega Chan. Ada Mega Chan. Ada Mega Chan. Enggak cuma salah gitu. Bapa, pangidung tiang ampun ngaraos sapunika. Tiang kari seneng sareng Bapa niki ngatur ngayah. Oh, ya Allah. Abang banyak sih cerita itu, mau main setan, setan. Inget apa? Masuk kanan, keluar kiri, kasih berhenti. Niki, niki, niki. Bapak sayang. Nomor mini hijau. Apa? Nomor mini hijau. Tapi paling enak ini di penepi siring sih. Ada yang mau jadi yang sing pedagang sing makan. Benar. Makanya kok Yuni bisa diajak. Titiang sairing durus Bapa Astiti. Ini tugas dari Bakti, cang tugasnya menarik pelanggan. Oke, kan. Bang ada jual buat Bang Bakti, mau belanja. Oh. Oh. Bang tertarik ke dagangan kita. Ngigel lah banci, cara Filipin ngigel. Di gumi seni ngigel ni si melah-melah banci. Sang dona. Mantap. Aduh, ini nih. Ada siapa nih? Oh, ada dia. Yo. Padahal hari biasa tuh. Oh, Bantal Sugih. Duh, tawang sih. Ada siapa nih? Oh, nah. Sugih Bantal. Wah, Bantal Sugih. Orang tuh kita sih. Sing misi gitu, eh. Ada jam ben misi hehe gitu. Wuh. Wah. Jadi, jangan usah. Nah, sengket. Ini lu kapan lagi nih? Ah, Wayan. Gitu, gitu, gitu. Terus, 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 terus. Nah, ya, ini, ini, ini. Terus, ya, ini, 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 ini. Ada bintang kok. Ada bintang. Yang bulan hijau di Lakopan. Oh, bintang. Yang bulan, ya. Yang di dia sih ngomong. Wayah. Péh mara cang uli Bangli sing malu, alé ci. Kok ngomong kuluké, oh. Sing tawanga nak di Bangli to konyang serba simpel-simpel pemikirané. Maksudné? Makané bahasa Bangli to sing duri o. Kok ngomong kuluké, oh. Meli mie, oh. Meli bakso. Én masaut. Tepuk, én. Nggén. Oh. Bungut, yo. Tumbén titiang ngigel iriki to. Di jagat Kutuh luar biasa. Wah. Wéh, lah ni bodék. Nggén. Ci nak adan gumi sing tawang, ci. Ijo né. Ni Kutuh. Hah? Ijo né. Di Kutuh bungut, ci. Apa ijo? Ini adalah tempat yang sangat luar biasa. Ijo. Désa Sayan. Tepuk tangan buat Désa Sayan. Ini Désa Kutuh omongan, ci. Nah, Kutuh mesti Sayan lah. Ijo lén to. Né banjar apa dah tawang, ci? Banjar Pandé. Oh, tawang. Kata sing nawang, tawang. Cang sing nawang adan gumi, kata ci. Oh. Cang ngajo ngelod dini. Hah? Ngajo ngelod. Ki ngajo ngelod. Iya, ngajani ini jalan raya ngajo ngelod. Eh, jalan menengah. Iya. To kangin, to mara kajo. Ada jelema paling aja cang main ni. Oh, ijo. Ngajo ngelod né dini, makané luar biasa. Kan kajo dini, kan kajo né. Tuh kajo, eh, léak ibu. Cék awang ji ngomong. Né bo Désa Sayan yang sangat luar biasa. Nah, maan jadi kesempatan ngayah. Gumi seni. Hah, adi tawang ci gumi seni? Wah, dini mula gumi seni. Maksudnya? Dojo dini dekorasi. Kayang di kamar mandi ada dekorasi. Masa? Wah, dini gumi seni, di dalam kamar mandi misi tanaman hias. Oh, misi ini bonsai, bonsai. Sing. Oh, padang, padang. Sing. Apa? Lumut. Siawa kan ci bungut. Ya, lumut. Ah, tapi hebat ini. Hebat ini. Ijo ngalih dekorasi gini, loh. Punyan gedang kanti tuh. Itu, tuh madan punyan gedang mobil baru. Adi gitu? Ayla. Adi Ayla? I love you. Bungut ci I love you. Sekoné ci cacau matur sangra malu ida dané sareng sami. Luar biasa, semeton. Ring para penonton sareng sami ring Cakupang kara kalih ngaturang pangastungkara. Oh, mati ketu. Ada ati kadu awak ci ngomong seken anak-anak liu. Oh, gitu melah. Om Swastiastu nak gitu ci, oh, mati kadu. Oh, ya sekarang kan sing ada masaut. Coba ulang. Om Swastiastu. Wah, ada masaut nih, Boci. Oh, ada masaut nih, jak telu kan agama Hindu mirip. Dan di belakang ke sariawan apa ini? Om Ratu Batara sané malingga-malingga iriki ring pura désa lan puseh jagat sayang. Sira ja tan nyautin Om Swastiastu titiang. Pas. Mapan iki aksara suci, aksara pingit. Nah. Madak di mulihné pang sing nepukin rurung. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Cerik-cerik iki takut sing nepukin rurung. Karena iki sing nawang kangin kau. Ci bungut, ci nak kéto, ci mai. Iki. Lah sayané sing perlu, ci. Artinya memberikan harus pang kéné, harus pang kéto. Sayan sudah terkenal karena masyarakatnya intelek. Ci sing dadi, ci sok dueg ini. Orin ci nak Om Swastiastu, sing orin ci nak orang gitu. Masyarakat Sayan, tepuk tangan buat masyarakat Sayan yang intelektual tinggi. Kéngkén sih. Aja anak-anak liu masih. Makanya ci mai contoh nanti jangan ci memberikan perintah, arahan tidak boleh, tapi berikanlah contoh, itu akan menjadi suri toladan bagi masyarakat Sayan yang tercinta. Itu naik. Ci mai ci perintah, ayo kéné, ayo kéto, nak berduak-duak ini. Oh, gitu. Apa nak masyarakat ini cang uli Bangli, cang duak masih. Beh, uli Bangli, ci. Iya. Ci, tes cang pok jelema Bangli apa sing nawang ngudiang nganggo lantasan putih kuning, les gitu cang. Cicing temu ini, no. Sampai menain lo. Apa orang, ci? Ngudiang nang nganggo lantasan putih kuning. Lantasan putih. Putih artinya kangin, kuning artinya kauh. Masyarakat di Sayan artinya sangat mengerti dengan yang namanya kangin kauh. Sing kain paling. Itu artinya. Oh. Kemudian gini misi teno. Karena pang sing damuhan. Kemudian misi punyan gedang yang Calonarang. Yé, punyan gedang simbol gedang renteng. Gedang renteng. Renteng tadi renta, renta tadi tua. Inilah cerita yang sudah tua. Gitu. Kemudian nganggon ambu. Kemudian nganggon ambu. Ambu sama kang awan. Kesucian iraga ritatkala nujur Ida Betara nangun karya arus setegeh langit. Gitu. Apa takonang ci kencang tentang yadnya? Eh, jelema Tabanan. Sombong ci. Nah, cang mau takon ngajak ci. Nah. Nah, ini pertanyaan cang si malu, jawab nah. Nah. Iya, ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Eh, jelema léak, takoni masalah yadnya, kambing takonang ci. Aduh, ini ringan-ringan, malu anak-anak dia ini, pembelajaran anak-anak ini. Anak-anak nawang. Nah, apa? Ada kambing empat. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Jelas, bin dua. Salah. Mon? Dilah papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Lah, ci korek. Lah, tunyal lima mah. Sombong. Cang bisa mau takon. Nah, gitu. Takonin, cang. Ada kambing empat, lari dua, bin kuda nu? Dilah papat. Pelih. Bin dua. Pelih. Bin kuda? Bin enem. Adi bin enem? Adi bin dua tu melaib ngawin timpalé bin dua. Bah. Gelang korek. Gelang lah. Tunyal lima mah. Nah, cang mau takon kayak ci. Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bin dua. Salah. Bin empat. Salah. Bin enem. Salah. Mon? Lah. Adi lah. Ané bin dua milu yang lain. Ah, ngelah bangkung. Ngelah. Keno ah. Sombong sih. Ci, mara mau takon masalah kambing, jadi gedénan takonan. Nah, silakan. Sampi. Lah, silakan. Nawang ci sampi. Nawang. Yén ada sampi arep kaja. Benar. Dija ikuhné? Lon. Lih. Di duri. Lih. Dija ikuhné? Di jitné. Ada sampi mau ikuh di nasné. Lah bangkung. Lang lah. Keno. Sing mungkin. Adi sing mungkin? Sing mungkin sampi mengikut di jitné. Adi? Yén di jitné ya mengikut, sing idang meju. Men dija? Duur zong jitné. Nah, ci bangkung. Lah. Sombong, ci sombong. Ci. Duur zong jit. Hah? Nah, coba metakon dong. Ngelah sampi batis dua. Nyén? Guru beres. Guru beres kono. Oh, di sampi mabatis dua. Oh, di Sayan ada sampi mabatis dua. Oh. Batis telu ada. Maling batis sih. Nyén dan guru beres. Berarti guru sing taén kéné dong. Guru sing taén gagal. Iki dong. Iki ru beres. Bén sombong, Ci. Apa bén takonan ci? Nah, cang matakon ci, nah. Nah, takonin. Ci nawang kéné. Apa? Tai. Nawang. Ada tain cicing. Benar. Ada tain kambing. Benar. Ada tain sampi. Benar. Apa sing malu jemak? Tain cicing. Pelih. Tain kambing. Pelih. Tain sampi. Pelih. Apa jemak? Sekop. Di sekop apa di? Tai jemak bengu lima. Eh, kalau ci balsem geliga. Ngelah, ngelah. Colek. Hah? Celak dikit, eh. Wes sombong ci né, sombong. Nah. Mulai ci sombong né, kéné unduk aé. Dia takon. Nah, jangan takon ya, Ci. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Hah? Cicing masaki, cicing magénten to kudiang ci? Lain bén. Ah, pasti ci cemburu, ah. Wah, cang cemburu jak cicing. Ulang, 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 pertanyaan ci, ulang, ulang, ulang. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Tongosin cang. Ah, pasti ci nagih doman, ah. Cang nagih doman, ah. Eh, cang matakon ci né. Silakan. Yén ci nemu cicing masaki kudiang ci? Sing kudiang-kudiang. Adi? Kan bo ci nongosin. Lah, bangku. Lah. Sombong dia. Orang lah takon cicing né sombong. Nah, takonin bin, apa takonin ci bin? Nah, cang matakon ci né. Nah, silakan. Nawang ci lipi? Nawang. Lipi, lipi apa sing ngidang ilit? Apa? Lipi ané sing ngidang ilit. Lipi mati. Ngidang, kilit-kilitang. Lipi cenik. Ngidang. Lipi lemot. Ngidang. Nah, cang matakon, lipi apa sing bisa ngilit? Lipi ngamah lingis. Yang lipi ngamah lingis. Men lingis amah kéné ngilit. Sombong. Nawang ci nyawan? Nawang, nawang. To bejemak. Hah? Sep-sep jitné. Pesah bungutné. Nah, cang matakon ngajak ci. Nah. Yén ada nak kolok, éngkén carané meli sikat gigi? Gampang. Éngkén? Pak, ada aja, Pak. Éngkén, éngkén, éngkén nak kolok? Bapak aja. Ah. Oh, dia nak kolok to. Ah. Yén nak buta, éngkén carané meli kacamata? Gampang. Éngkén, éngkén? Balak, Cak. Balak, Cak. Sing ada unduk. Adi? Nak buta biasa ya, ya. Éngkén? Bu, Bu, beli kacamata, eh. Udah gitu. Dia nak buta sing kolok. Lah, bangku. Lah. Kén. Sombong sih. Éngkén apa petang ci jani bin? Nah, cang sing nyak kalah, cang. Nah, sing nyak kalah, cang. Ci nawang ci kolam? Nawang. Ada kolam linggah né. Benar. Linggah 1 hektar. 1 hektar. Kedalaman 1000 meter. Benar. Ada nak cenik sak lamun né, to. Oh, sini. Ah. Né, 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 né. Né gigin longgong né, né. Awak ci gigin. Hah? Awak kita patuh. Ada nak cenik monto. Benar. Macelempung ke kolamé. Au. Apané né sing belus? Oh, jelas. Apa? Bokné. Belus. Sandalné. Belus. Celanané. Belus. Cawatné. Belus. Bajuné. Belus. Apané sing belus? Tulang keringné. Ada orangné tulang basah. Ngelah bangkung. Ngelah. Enu. Bungut, ci da nak ci kéto ngajak nyama. Nggih. Sing dadi ci kéto saling walék, sing dadi, apalagi di Sayan ci memberikan pendidikan saling walék, sing dadi. Paling enak kita saling rangkul. Nah, itu yang paling benar. Jangan saling walék, tapi saling rangkul untuk memajukan desa Sayan yang tercinta ini. Berbeda itu adalah hal yang wajar. Oh, berbeda hal yang wajar. Itu adalah yang wajar. Ané sing wajar itu adalah iraga membiarkan ngajak nyama to né sing wajar. Oh, membiarkan ngajak nyama sing dadi. Oh, sing dadi. Makanya iraga di Bali ini kan ada berbagai jenis. Ada dari segi suku, ada.